one. Thank God there's nobody around. Let me enjoy myself. Ah, it's good to pray first, so let me pray. Oh God, I beg you, please help me that I eat this food. Then my stomach full for 3 days, because I know there will be no food again after 3 days. Help me, Papa, even if I go to bed 38. Amen. Ha ha. Hey. My guy, my guy, my guy. Oh. Wow, boy. No, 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 no. I don catch the right time, massa. Oh, wait, no. Wait, no, Jimmy, wait, no. Corona don come. Go wash your running water. Ah, massa. Hey, go wash your. Wait, no, massa. No, go wash your running water. You. Okay, what's the water? What's the water? Go check water inside. I say, you see, ma wash. Wash your running water. No finish am, man. No finish am. No finish am. Yes, sweetie. That man dey run go. I say running water dey run go that side. Okay, go come, I dey here. Chai! That man say corona dey running water. Wow. Man, you are chopping nature, massa. Na which kind thing this? Mercy, mercy. You see man wash am with running water. Don't go wash am. Mercy, mercy. See, no, no, be I no go wash am with running water. Na which kind man this? You say running water. You say running water. Na how you wash am? I go put water for gutter. No, you wait that water wey dey run. Then no be na running water. You carry craze. You dey man. You dey man. Man, you no fine, massa. You no fine. Leave am. My own day dey come now. Eh? My own day dey come. You say man wash am running water. Now you don chop in dey chop. I no see what I do. Eh, mumu ngombe. If you go wash am running water, you go put water for floor.